Beene Taata abakundwa munonga, ka twemere ku turi abasiisi tubone kutamba gye ekitambo eki n'okubagana aha birungi by'omugyenzo gw'eri izooba twine emitima eshemeire. Ninyatura omu maisho ga Ruhanga Omushoboorozi wa byona, n'omu maisho gaanyu beene Taata, ku naasiisire munonga omu biteekateeko, n'omu bigambo, n'omu bikorwa, n'omu kwanga kukora ebirungi. Ndi omusiisi, ndi omusiisi, ndi omusiisi buzima. Ekyo nikwo ekiragiro ky'omuhirwa Mariya okukinga ebiro byona, baamaraika n'abahikiriire boona. Naimwe beene Taata, ku munshabira ahari Ruhanga Mukama waitu. Ruhanga Omushoboorozi wa byona atusaasire, atwihe ebibi byaitu, kandi atutware omu magara agatahwaho. Amiina. Katushabe. Ai Ruhanga Tataitwe, owaataireho Omwana waawe Yesu Kristo kuba omuhongyerezi mukuru w'obutwire bwona, twakweshengyereza, ibembera abagaragwa baawe aba, abu waatoorana kuba abaheereza b'amakuru marungi n'abagabuzi b'amabanga gaawe, kandi obahwere babe abeesigwa omu kuhikiiriza omwoga ogu ogu baikiriize kukora. Eki twakikushaba nituraba omuri Mukama waitu Yesu Kristo Omwana waawe, omereera akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera, Ruhanga obusingye n'obusingye. Eishomo ry'okubanza niriruga omu kitabo kya Yeremiya. Mbwenu Nyakubaho akangambira ati, Ku naabaire ntakakuhangire omu nda ya nyoko, nkakutoorana, kandi ku waabaire otakazairwe, nkakweshoroorera naakuhaasirira, naakutaho kuba omuhangi w'okurangirira amahanga. Naanye naamugarukamu nti, Hanga. Naanye naamugarukamu nti. Naanye naamugarukamu nti, Haa, Mukama Ruhanga, mbwenu nyowe ka nkiri muto, ka ntarikumanya kugamba. Kwonka Nyakubaho yangira ati, Reka kugira oti, Ndi muto. Mbwenu irooko oze omu bantu boona abu ndaakutumeho, obagambire byona ebi ndaakuragiire. Otabatiina, ahabw'okuba niinyija kuba ndi hamwe naiwe kukujuna, Nyakubaho nikwo arikugamba. Bwanyima Nyakubaho akagorora omukono, yankora aha minwa, yangira ati, Reeba, naata ebigambo byangye omu kanwa kaawe. Omanye ku eri izooba naakutaho kugira obushoboorozi aha mahanga n'aha nsi z'abagabe, kuranduura n'okusheenya, kucwekyereza n'okuhwerekyereza, kwombeka n'okubyara. Ekigambo kya Mukama. Ekyevugo ky'ekyakiiro ekigarukwamu, Ori omusaserdooti omu muringo gwa Melekizedeki. Ori omusaserdooti omu muringo gwa Melekizedeki. Ori omusaserdooti, ori omusaserdooti, ori omusaserdooti. Eishomo rya kabiri niriruga omu Byakozirwe Entumwa. Paulo ku yaabaire ari Mileeto, yaatuma aha bakuru b'ekigombe ky'Abakristo ba Efeso kumushangayo. Ku yaahikireyo, yaabagambira ebigambo ebi ati, Nimumanya ku emitwarize yangye yaabaire eri. Mwerinde, kandi murinde obusyo bwona obu Mutima Orikwera yaabakwasize kureeberera, okuba abariisa b'ekigombe kya Mukama, eki yaayecunguriire n'eshagama ye wenka. Nimmanya gye ngu ku ndigyenda, emishega enshaarizi eryabataahirira, kandi obwo busyo kandi obwo busyo teribugirira saasi. Nangwa n'omuriimwe haryarugamu abantu abarihabisa abaikiriza. N'ahabw'ekyo mwerinde, kandi mwijukye ku naamazire naimwe emyaka eshatu, ntarikwosha nyomushana na nyekiro, nimpabura buri omwe n'amarira. Kandi. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikukuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waaraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba Director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti mushanju mushanju mwenda, ikumi na munaana, ataano na munaana, ashatu na munaana ninga nooti mushanju nooti mukaaga, ashatu na mukaaga, ashatu na mukaaga, ashatu na ishatu. Omunugura gwangye ngwanywaho akamaramu. Otarirwanira omunugura, kwata omunugura, bakwongyere omunugura, naiwe okagyenda oshusha n'eyombi. Omunugura tugunywe, tunywe tuhamize, ahabw'okuba gwine waaka, wagunywa nootere. Eragirwa aba UNPS nigukorwa aba Bosi Clinics and Telecare Massage Services. Iwe orikwenda kushuubura, teera esimu eya 0782 09 86 35 nanga eya 0701 09 86 35. Nywa omunugura gukutamiise ebindi byona. Don't be a croco, don't be a croco, don't be a crocodile. It's wonders time, it's wonders time, it's wonders time, it's now. Baby jelly, herbal jelly, Please, hair can you just leave my relaxer, hair shampoo. imperfections and hello to a new world of wonders. Wonders, always wonderful. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa satifiketi na diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy reero bagaruka bashomesa Certificate in Nursing and Midwifery. Eishomero eri riine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'omuntu, Library ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare. Kandi eishomero eri rihamiibwe Ministry ey'obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tahuni ya Kaberebe. Okumanya ebirikukiraho, nooti mushanju mushanju ibiri 67 32 61. Mbarara Institute of Health Sciences and Management, we strive for quality health. Azam TV banna mu by'okunyumirwa okulaba TV bongedde ebirungo mu mpeereza yaabwe nate. Funa kit ya Azam TV ku 800 gyokka. Kituufu ddala 800,000. Oba funa dikoda ya Azam TV ku 40,000 gyokka. Ke kaseera okwemala eggoga ne La Liga, Italian Serie A, German Bundesliga, liigi ya Saudi Arabia ne Carabao Cup ku Azam Plus ne Play Package mu HD. Nyumirwa Ebinnauganda ku Chamuka TV ku Azam Pure ku 10,030 zokka buli mwezi. Nyumirwa eby'emizannyo ebya buli kika ne Azam TV ekyasinze okuba ey'ebbeeyi layisi wano. Genda wa agenti waffe yenna oba okube ku ssimu nooti ssatu emu bbiri ssatu nooti munaana mwenda nooti nooti omanye ebisingawo. Azam TV, entertainment for everybody. Nonkunda? Onu amugarukamu ati, Eego, Mukama wangye, noomanya ku ndikukukunda. Yesu amugira ati, Reeberera entaama zangye. Bwanyima amubuuza omurundi gwa kashatu ati, Simooni mwene Yohaana, nonkunda? Petero kimusaasa ahabw'okumubuuza omurundi gwa kashatu ati, Simooni mwene Yohaana, nonkunda? Amugira ati, Mukama wangye, noomanya byona, noomanya ku ndikukukunda. Yesu amugira ati, Riisa entaama zangye. Amakuru marungi ga Kristo. Abantu ba Ruhanga abakundwa, omugyenzo gw'okutungisa obusaserdooti nigutandika aha shaaha egi. Turi omu kitambo kya misa kwonka ekirimu omugyenzo ogwo, n'ahabw'ekyo niguza kutandika aha shaaha egi. The rite of ordination begins at this point by calling the candidates, by presenting them and examining them. Ka nshabe omukuru w'abeepisikoopi aze omu kitebe eki ekyateebekanisibwa, reero nyete omusaserdooti Agaba Sansio wa Archdiocese ya Mbarara atwetere abagore, abadiikoni abakuza kutungisibwa obusaserdooti omu kitambo kya misa eki. Reero ku baraabeete, nibaija kwetaba kandi baije nyentsya bashorongye nibaza aha rutaari ya Mukama erikwera. Ka nshabe mukuru w'orweto ahabwa Kidayisizi ya Mbarara, Father Agaba Sansiyo, oije otwetere abagaragwa aba. Abarikuza kutungisibwa obusaseredooti beirire aha, Ambrose Ngahamiire ow'ekigombe ky'Omukirire Francisco owa Kashekuro Parish. Serensiyo Katusiime Nawe ow'ekigombe ky'Omukirire Francisco owa Bwizibwera Parish. Henry Mubangizi ow'ekigombe ky'Omukirire Francisco owa Rushoka Parish. Sebastian Nuwaheereza ow'ekigombe ky'Omukirire Francisco owa Rushoka Parish. Justus Namanya ow'ekigombe ky'aba Missionaries of Africa owa Kashekuro Parish. Lawrence Amanya ow'ekigombe ky'ab'Eisakaramenti Eririkwera owa Nyarushanje Parish, Kabale Diocese. Mbwenu baaza kushoronga nibaija aha ritaari erikwera kandi obwo niboorekyererwa Vocations Director, aba kwaya ekyeshongoro reeba naija. Ngu mugyende muze kurangirira ekigambo kye omu nshonda zoona z'ensi. N'ahabw'ekyo nitubakwasa eshaara zaitu, nitubaraganisa eshaara zaitu, nitubakwasa obubangizi bw'omuzaire Biikira Maria nyina entumwa, abeebembere ahi muraaze hoona okurangirira ekigambo kya Ruhanga. Mbwenu imwe beene Taata abakundwa munonga, Batabani baanyu aba abu murikweta abanyabuzaare nainga banywani baanyu, nk'oku baatsigazayo akaanya kakye kutungisibwa obusaseredooti, mwetegyereze kurungi obukuru bw'eitembezo eri baaza kutunga omu buheereza bw'Eklezia. Nitumanyira kimwe ngu abantu ba Ruhanga boona abarikwera batungira omuri Kristo Obusaseredooti bw'obugabe bwe. Twena turi abasaseredooti b'obugabe bwa Kristo. Kwonka kandi, we wenka Omusaseredooti waitu Omukuru, Yesu Kristo, hariho abu yaatooraine omu beegyesa be kuguma nibakora omwoga ogw'obusaseredooti omu rweteeraine rw'abaikiriza omu iziina rye. Nibo nk'abo abu turikuza kutungisa eri izooba kurokora abantu. We wenka akatuma Ishe, reero nawe yaayohereza entumwa omu nsi yoona, ngu agume naaraba omuri ezo ntumwa n'abahunguzi baazo abariisa, okugumizamu kuhikiiriza omurimo gwe ogw'okwegyesa, ogw'obusaseredooti n'ogw'oburiisa. Abasaseredooti bo bateebwaho ab'okuhwera abariisa. Obwo nibeetwa kukwatanisa n'abariisa omwoga gw'obusaseredooti okuheereza abantu ba Ruhanga. Beene baitu aba, ekirikukora ori izooba baherize kukyetegyereza, mbwenu baaza kutungisibwa obusaseredooti baheereze Kristo omwegyesa, omusaseredooti kandi omuriisa, ou obuheereza bwe bworora omubiri gwe niyo Kelezia. Gukakura, gukarugwamu abantu ba Ruhanga kandi eiramizo rye eririkwera. Baaza kuhaasirwa bashushane na Kristo Omusaseredooti Mukuru kandi ow'obutwire, nibaija kubagana aha busaseredooti bw'abariisa, babe abasaseredooti ab'amazima ab'endagaano ensya, barangirire amakuru marungi. Bariisa abantu ba Ruhanga, beebembera Abakristo omu migyenzo y'okuramya, kandi na munonga batambe ekitambo kya misa. Mbwenu imwe baana bangye abakundwa munonga, abaaza kutungisibwa obusaseredooti, mwaza kutungisibwa obusaseredooti, abamwe nibaza kugamba ngu abaana abatsigazi aba, Aha nituza omu ntuza Nyamitanga okuza aha mukoro mukuru gwa mutabani wa nanka naaza kurya obusaseredooti. Ninga nituza aha bugyenyi misa y'okubanza ya mutabani wa nanka ajwaire obusaseredooti. Obusaseredooti okubujwara kandi obusaseredooti t'okuburya noobutunga. Nootungisibwa obu obusaseredooti obu tutashemereire twena, kwonka Ruhanga omu mbabazi ze naabutuheereza. Mbwenu mwaza kubutunga, nimwija kuba nimuhikiiriza omwoga gwanyu ogurikwera ogw'okwegyesa omu iziina rya Kristo Omwegyesa Mukuru. Ekigambo kya Mukama eki mwatungire n'okushemererwa, mukihitsye abantu boona. Mwaba nimwehabura n'okwecumitiriza aha biragiro bya Mukama, muteho omutima kureeba ngu eki muraashome mukiikirize, eki muraikirize mukyegyese, kandi eki muraayegyese mukitooreze. Ebi murikwegyesa bibeere abantu ba Ruhanga egabo y'amazima. Omugazi gw'amagara gaanyu gubeere abaikiriza Kristo okushemererwa, mutyo omu bigambo n'omu bikorwa byanyu ebirungi mwombekye Nyaruju ya Ruhanga niyo Klezia. Kandi hoona nimwija kukora omurimo gw'okweza abantu omu iziina rya Kristo. Manya omu buheereza bwanyu. Nimwija kuba nimwijuruza ekitambo ky'abaikiriza, nimukiteerana n'ekya Kristo, eki murikwija kuhongyesa engaro zaanyu aha itambiro nimushoma misa. N'ahabw'ekyo mwetegyereze eki murikukora, haza mukitooreze. Kandi nk'abarikwebembera omugyenzo gw'okukuza eibanga ry'okufa n'okuzooka kwa Mukama, Mweheyo kufubira omubiri gwanyu nimugucwisa engyeso mbi zoona, mubone kugyendera omu magara masya. Mwaba nimubatiza abantu, nimubarundaanira omu ruganda rw'abaikiriza Ruhanga. Mwaba nimubasaasira ebibi omu pentensiya omu iziina rya Kristo n'ery'Eklezia. Mwaba nimugumyagumya abarwaire nimubasiiga amajuta agarikwera. Mwaba nimwebembera emigyenzo erikwera ey'okushomera hamwe, mwaba nimuhimbisa kandi nimusiima Ruhanga omu shaara za Birivariyo ez'eshaaha za buri izooba ezi murikuhongyera Ruhanga, ebyo nimubikora ti habw'abaikiriza bonka, beitu n'ahabw'ensi yoona. Mwijukye ku mwihirwe omu bantu, mukateebwaho ahabw'abantu kubakorera emirimo ekwatiraine n'ebya Ruhanga. Mugume muhikiirize omurimo gwa Kristo Omusaserdooti, obutoosha mwine okushemererwa na rukundo y'amazima, mutarikwerondera byanyu, kureka nimuronda ebya Yesu Kristo. Ekya muheru, baana bangye abakundwa munonga, mwaba nimukora omurimo gwa Kristo omutwe gwaitu kandi omuriisa waitu, obwo muri hamwe n'omuriisa waanyu n'omuriisa kandi nimuhurira, mwecurengyere okurundaanira abaikiriza omu ka emwe erikukwatanisa. Mubaase mutyo kubashoronzya nimubarabya omuri Kristo na Mutima Orikwera. Mubahitsye ahari Ruhanga Tataitwe. Amaisho mugume mugahangire eky'okureeberaho ky'omuriisa murungi, otaraizire kuheerezibwa kureka kuheereza, kandi owaizire kusherura ekyabaire kibuzire n'okukijuna. Webare mukuru w'abepiskopi. Mbwenu hati ka nshabe abatooranwa ebijwaro ebi mwine mubikwase aha ntebe zaanyu, mwemerere omu maisho g'omuriisa. Reero muheyo okuhiga kwanyu. Naija kubabuuza mwena hamwe, reero mugarukamu mwena. Ka nshabe ekyo kikorwe. Muheyo okuhiga kwanyu omu maisho ga mukuru w'abeepisikoopi. Baana bangye abakundwa munonga, mutakahikire ha itembezo ry'obusaseredooti, muragiirwa kwatura omu maisho g'Abakristo n'ag'abantu boona abari aha eki murikugyenderera omu kutunga omwoga ogu. Nimwikiriza mwekundiire obutoosha kuhikiiriza omwoga gw'obusaserdooti nk'abahwezi abeesigwa ab'abariisa omu kureeberera eisyo rya Mukama, mutarikweganda, mwebembeirwe Mutima Orikwera? Nimwikiriza mwekundiire kukuza n'okushomesa amabanga ga Kristo n'obwesigwa kandi n'eifubo? Ahabw'okuhaisa Ruhanga n'okutungisa ekigombe ky'Abakristo obuhikiriire, nk'oku Eklezia ekitwegyesa okuruga ira na ira. Nimwikiriza mwekundiire kuhikiiriza omurimo gw'obuheereza bw'ekigambo, nimugutamu ekitiinwa kandi nimwegyendesereza omu kurangirira amakuru marungi n'okushoboorora enyikiriza Enkatoriki? Nimwikiriza mwekundiire buri izooba kweteerana n'okwongyera kwehamiza ahari Kristo Omusaserdooti Mukuru, owaayetambiire Ishe ahabwaitu nk'ekitambo ekitaine kamogo, kandi naimwe mwenka okwehongyera Ruhanga, mutyo mukakwatanisa na Kristo kurokora abantu? Hati ekyaza kukurataho n'okuraganisa obuhurizi. Ibara mutoorano naija kuteera amaju omu maisho ga mukuru w'abeepisikoopi, abumbatanyise engaro ze azite ahagati y'ez'omuriisa araganise obuhurizi. Nooraganisa omuriisa waawe ahu oriba ori hoona, kumutamu ekitiinwa n'okumuhurira? Nimuraganisa. Ruhanga owaakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yaaguhikiiriza. Ezo engaro tinkuzenda. Nooraganisa omuriisa waawe ahu oriba ori hoona, kumutamu ekitiinwa n'okumuhurira? Nimuraganisa. Ruhanga owaakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yaaguhikiiriza. Nooraganisa omuriisa waawe ahu oriba ori hoona, kumutamu ekitiinwa n'okumuhurira? Nimuraganisa. Ruhanga owaakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yaaguhikiiriza. Nooraganisa omuriisa waawe ahu oriba ori hoona? Bw'abahikiriire boona. Twena ka twemerere. Beene Taata abakundwa munonga, ka tweshengyeze Ruhanga Tataitwe Omushoboorozi wa byona, aheereze abaheereza baaba, abu yaayetooranira abu oti abashukyeere ebirungi Iguru. Abakwaya amahiiso. Ahi Mukama Ruhanga waitu twakweshengyereza tukundire, oijuze abaheereza baawe aba emigisha ya Mutima Orikwera n'amaani g'eneema z'obusaseredooti. Mpaho nk'oku twabakuta omu maisho, ku obaakiize embabazi nitubakuhongyera, obe nikwo waaguma obutoosha obaijwize ebirungi by'engabirano zaawe. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Abadiikoni mwimukye. Abandi Abakristo nimuza kushutama, reero mukuru w'abeepisikoopi abagore abo baaheza kutebeekana aho omu maisho ge naija kubataho engaro naabatengyera amaani ga Mutima Orikwera. Reero na n'abasaserodooti boona abari aha twebembeirwe Vicar General w'eitwaro eri, nitwija kubataho emikono reero twongyere kubahamya n'amaani ga Mutima Orikwera. Ninza kushaba ngu abasaserodooti abaraatandike bareetwe sayidi egi ey'omukono gwangye gwa buryo. Ku baraahweyo, ab'aha naimwe nimwija kutandika. Twaza kubanza tuteho emikono hataine kikweshongorwa, obwire bw'okweshongora ku buraahike ninza kubamanyisa. Kwaya ekyeshongoro kya Mutima Orikwera. Bene taata katweshengyereze ekitambo kyaitu eki kisimwe Mukama Ruhanga Paatiri omushoboorozi wa byona. Ai Ruhanga, owaakunzire abasaserdooti baawe kukuheereza aha itambiro hamwe n'okuheereza abantu baawe, Twakweshengyereza ahabw'amaani g'eri saakaramentu, aba obakundire n'embabazi zaawe, bakushemereze omu mirimo yaabo y'obusaserdooti, mpaho obareetere ekigombe ky'abakristu ebirungi ebirigumaho obutoosha bwona. Eki twakikushaba nituraba omuri Kristo Mukama waitu. Mukama abe naimwe. Mwimutsye emitima yaanyu. Tusiime Mukama Ruhanga waitu. Mukama Taata Orikwera, Ruhanga Omushoboorozi wa byona ow'obutwire, buzimazima kihikire kandi ni kirungi haza n'eky'okutuhitsya kurokoka, Itwe obutoosha n'ahantu hoona okusiimira omu Mukama waitu Yesu Kristo, omusaserdooti omu iteeka kandi otahwaho, owaataireho eki kitambo eky'okugumaho. Niwe yaabandize kukwetambira ngu atureetere amagara, naitwe akaturagiira okuguma nituhonga ekitambo ekyo ahabw'okumwijukiraho. Omubiri gwe ogwatambirwe ahabwaitu Nigutugumya twaba nitugurya, kandi eshagama ye yaasheeshekire ahabwaitu neetwozya twaba nituginywa. N'ahabw'ekyo ka tweteerane na baamaraika n'ab'omu kikaari ky'eiguru boona, turangaane ekitiinwa kyawe, nitwimukiza hamwe nabo ekyeshongoro ekitaremuura, tugumize tuti. Mukama, buzimazima niiwe orikwera, n'ebihangwa byona bishemereire kukuhimbisa, ahabw'okuba byona obigabira amagara n'obuhikiriire omu Yesu Kristo Omwana waawe Mukama waitu, n'omu bushoboorozi bwa Mutima Orikwera. Kandi torereera kwerundaanira abantu b'okuhongyera eiziina ryawe ekitambo ekishemeire, ekitambo omu nsi yoona. Ai Mukama, twakweshengyereza, emijwijo ei twareeta kukuhongyera oikirize Mutima waawe agyeeze, ehindukye omubiri n'eshagama y'Omwana waawe Yesu Kristo Mukama waitu, owaaturagiire kutamba ekitambo eki. Omu kiro ki yaareebeziibweho, akakwata omugaati, yaakusiima, yaagucwamu ebicweka, yaagabura abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore muryeho mwena, manya ogu n'omubiri gwangye. ogurahebweyo ahabwanyu. Ku baaherize kurya, yaakwata n'ekikopo, nabwo yaakusiima, yaakikwatsa abeegyesibwa be, naagamba ati, Nimutoore, munyweho mwena. Manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, eshagama ey'endagaano ensya kandi ey'obutwire, eraasheshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi babone kusaasirwa ebibi. Mugume mukore muti kunyijukiraho. Eibanga ry'okwikiriza. Turya omugaati ogu, twanywa n'ekikopo eki, tuba nituranga okufa kwawe, ai Mukama Yesu, okuhitsya obu oriija. Nambwenu Mukama, nitwijuka okufa oku Omwana waawe yaayimiire ahabw'okuturokora, n'okuzooka kwe kw'ekitiinwa n'okutemba kwe omu iguru, kandi twine ekihika ky'okumutangirira naagaruka. Reero nitukusiima, nitukwongyera ekitambo eki ekihuriire kandi ekirikwera. Twakweshengyereza, yakiira omutwijo gw'Ekelezia yaawe, otoore owaahongwa ou waakunzire kutugarukanisa naiwe omu kwetamba kwe. Kandi itwe abariisi b'omubiri n'eshagama ye, otwize Mutima Orikwera, tube omubiri gumwe n'omutima gumwe omuri Kristo. We wenka atinde omutoijo gwawe ogw'obutweri, tubone kubagana empugurano n'abahikire baawe, n'omuno Maria Oshigaine nyina Ruhanga, n'entumwa, n'abajurizi, n'abahikire boona, abu turikwesiga kuguma nituhwerwa eshara zaabo. Ai Mukama, ekitambo eki eky'okugarukana naiwe kyongyere kubukaaza n'okurokora ensi yoona, kandi abantu baawe abakiri omu nsi obahamye omu kwikiriza na rukundo, obumwe n'omurezi waawe Paapa waitu Fransisko n'omuriisa waitu Lambert Bainomugisha n'abariisa abandi hamwe n'abaheereza b'abantu baawe kandi na boona abu waayetungiire. Tataitwe omunyambabazi, hurira okushaba kw'eka egi ei waateeranira omu maisho gaawe, kandi abaana baawe boona abataataine obagirire embabazi obeegarurire. Ijuka beene waitu abaafiire, hamwe n'abantu boona abaarugire omu nsi egi nibakukunda, oikirize kubaakiira omu bukama bwawe, obu turikwesiga kukunanukiramu obusingye bwona, tuhangire amaisho ekitiinwa kyawe. Ahabwa Kristo Mukama waitu. Ahawe, hamwe nawe, kandi omuriwe, omu bumwe na Mutima Orikwera, ekitiinwa n'okwigisibwa byona n'ebyawe, Ruhanga Paapa Omuhunguzi wa byona, obusinge n'obusinge. Ai Mukama, twakweshengyereza tujune akabi koona, tube n'obusingye omu magara aga. Reeba abarikutandura amaani g'embabazi zaawe, n'obutoosha tujunirwe ekibi kandi tukingiirwe akatabanguko, obwo tutegyereize n'amatsiko g'okushemererwa kwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Ai Mukama Yesu Kristo, wagambire entumwa zaawe nti, Naabatsigira obusingye, naabaha obusingye bwangye. Otafa aha bibi byaitu, kureka nyikiriza Ekelezia yaawe. Ahabwa rukundo yaawe ogye obusingye n'obumwe, nyomerera okategyeka obusingye n'obusingye. Obusingye bwa Mukama bube naimwe ebiro byona. Abeesigwa abagyenyi ba Mukama ka n'abahiirwa! Tumureebe Kataama ka Ruhanga, Tumureebe oihaho ebibi by'ensi. Twakuboneera orikuba omu ka yaawe erikwera. Twakushaba kuraba omuri Kristo Mukama waitu. Ka mbashabe tusitame. Abasaserodoti basya aba nibaija kutengyera omugisha gw'omutaano ogw'owabatungisa isakaramenti eri erya orudini aha rurengo rw'obusaserodoti. Mbwenu niiza kushaba ba father mwena abasya mutengyere Archbishop waitu omugisha ahame agumizemu naaturiisa gye. After that, I will invite all the superiors of the three institutes that they also receive the special blessing from the newly ordained. Ku baraaheze, naitwe nituza kutunga omugisha okuruga omu basaserodoti basya abo. Reero mukuru w'abeepisikoopi atuheereze omugisha n'okuhendera ekitambo kya misa, reero tureebe ebindi oku biraatwazibwe. Mukama abe naiwe. Ruhanga omushoboorozi wa byona akuhe omugisha, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera. Otakakwataga aha mutwe gwa Archbishop yaatunga omugisha, ebyo ebiconco ebyo ebi baatunga. May I invite our three superiors to come forward and receive a blessing from the newly ordained. The Missionaries of Africa, Blessed Sacrament, and the Franciscan Friars. Representatives, our superiors are here. Let them receive the blessing. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Nabo mubakwatane. Ba father mugume aho ahabw'okuba mwine naitwe kukitengyera omugisha. Good. Hati twena katwemerere abasaserodoti aba batutengyere omugisha. Mukama abe niimwe. Ruhanga omushoboorozi wa byona abahe omugisha, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera. Katugume twemereire, mukuru w'abeepisikoopi atuheereze omugisha n'okuhendera ekitambo kya misa. Mukama abe niimwe. Izina rya Mukama rihimbisibwe. Otubanjirane Mukama. Omugisha gwa Ruhanga omushoboorozi wa byona, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera gubashumeho kandi gubashagatire hati n'obusingye bwona. Gyende mwatumwa. Ntakashutamire niinyenda kukwasa abatunga obusaserodoti amabaraha gaabo, amabaraha gaabo g'okuhamya ngu batunga obusaserodoti. I want to Abandi give kamushitami. those who have been ordained certificates of ordination. Father Ngahamire Ambrose, Father Katusiime Serenzio, Father Mubangizi Henry, Father Nwahereza Sebastian, Father Namanya Justus, Father Amanya Lawrence. Mwebare munonga. Reka tuteerere mukuru w'abeepisikoopi omu ngaro ahabw'okukora omurimo ogwo kandi akagaruka akahamya ku yaabatungisa. Priests, kindly take your seats. Ba Father baaba nibagarukayo, Niinyenda kusiima munonga mukuru w'abeepisikoopi owaatwebembera omu kitambo kya misa egi. Ka twongyere tumuteerere omu ngaro. Tusiime Viika Genero waitu owa Archdiocese ya Mbarara, Father Severinus Ndugwa kandi obaire naatuhwera omu kutebeekanisa emikoro y'eri izooba yoona nka chairman waitu, nawe tumuteerere omu ngaro. Ka nyakiire Episcopal Vicars boona abari aha, nabo tubaakiire kandi mwebare kuba naitwe omu kitambo kya misa egi. Ou naarahuka kureeba ni Episcopal Vicar ahabw'ekyanga ekya Bushenyi, Father Turinomujuni John Baptist. I am not going to introduce the superiors because they will have their time and maybe later on also will introduce their members from their institutes. Kwonka Your Grace ninshaba ngu onyikirize nkwanjurire abasaserdooti abaruga omu itware erya Kabale kandi bebembeirwe Father Placid Mugumya omuhandiiki wa Bishop wa Kabale. Kindly all the priests from Kabale Diocese stand up for recognition. Thank you. Majority are that side. Nyenda ngu nyakiire, eri izooba n'eizooba ry'abanyadiini, ka mbanze nyakiire abaija babakuriire. Nyenda kutwara omugisha ogu okwanjura Brother Charles Niwagaba, Chairperson Aru Mbarara Branch. Webare. Nyenda kwakiira Sister Vedrana. Vice Provincial Superior, Daughters of Divine Charity. I want to recognize and welcome Sister Grace Asimirwe, Vice Provincial Superior, Daughters of Mary and Joseph. Let me also recognize Sister Grace Kyomugisha, Mother General of Our Lady of Good Counsel. Munyikirize ngu n'abandi ninza kuuma nimbakiira mpora mpora, kwonka Your Grace twashoma na Honourable Rita Bwahika Atukwasa, Woman Member of Parliament for Mbarara City. Thank you for coming. Nyenda kwakiira Dokita and Mises Rwangoga Narasius from Kabale Diocese. Ogwo niwe akwebembera abakristo ab'omuri Kampala aba Kabale Diocese. I want to recognize Major General and Mises Gervase Mugyenyi. Nabo bari aha baashaba naitwe, mwebare kuba naitwe. Mister Ruheeba Dan Kamusiime, yemerera naiwe tukwakiire, webare kuba naitwe. Your Grace nanyenda ngu nyakiire abantu aba parishes ezi. Nyenda kwakiira abakristo. Aije, Chairman wa Parish Council na n'abakristo abarugayo, bemerere tubakiire. Nyenda omuringo gw'omutaano Your Grace kwakiira ba Head Teachers b'amashomero gaitu agari aha musingye gw'abakaturiki abaabaasa kuba naitwe omu kitambo kya misa egi. Kindly all the head teachers, the principals of institutions, Mwena mwemerere tubakiire. Mwebare. Nanyenzire ngu Your Grace oinkirize nyakiire ba chairmen ba parish councils abari aha abatari omu parishes ezo ezi nagamba kwonka nomanya ngu ori chairman wa parish council yemerera tukwakiire. Your Grace. Nasigayo Omwami Gervase Ndyanabo, Head of the Laity Archdiocese of Mbarara and also the Chairperson UNCRA, kwonka nanyenda ngu aije aze aha muzindaaro ahindi ebindi ebikukiraho abigambe. Nikyo namusigirayo oku ndamwimutsye aije nawe atwakiire nka mukuru w'abakristo omu Archdiocese yaitu egi eya Mbarara. Yaaba naija mumuheereze obugaro. Ogu n'omushaija mukuru munonga ow'okutujwekyerana n'aheeru ya Uganda. N'ahabw'ekyo ebendera agikwitse kurungi munonga, reka aije omu bigambo bye atwakiire kandi obundi agire na n'ebindi ebi yaayongyeraho obwire ku buramubaasikire. Yebare munonga Father, Your Grace. Ramba Twine Omugisha, Archbishop waitu owa Mbarara Archdiocese, Vicar General waitu, abantu ba Ruhanga mwena mwasiiba kurungi? Mbwenu eriizooba tindikuza kugira ngu omu Archdiocese ya Mbarara, tindikwija kugira ngu omu Uganda, Kwonka ekereziya omu nsi yoona yaashemererwa munonga. Yaashemererwa ahabw'abatsigazi aba mukaaga okwehayo kandi n'omuriisa waitu akaikiriza akabatungisa omwoga mukuru munonga ogw'obusaseredooti. Mbwenu reka tuteere omu ngaro turikusiima Ruhanga kandi turikubatabaarusya. Mwaba mutarikufayo n'okwongyera mwongyeremu. Mbwenu itwe Abakristo ku tukureeba abarikutunga obusaseredooti tushemererwa n'okukiraho. Ahabw'okuba nituba twine obwetaagi bwingi bw'abasaseredooti. Eby'okugyesha ni bingi, abagyeshi ni bakye. Kwonka ahabw'eriizooba twinemu okushemererwa okukukira, maybe kwayenda kukira n'okwa buriijo ahabw'okuba twatunga ba missionary ngu naitwe nk'oku omuriisa yaagamba, twohereze abaana baitu baze n'omu mahanga agandi, nangwa nibabaasa kuguma kunu kwonka baze ahandi nabo baheereze Mukama. Mbwenu abagore baitu nimbasiima. Mbasiima munonga ahabw'okwakiira orweto orwo, mukaikiriza, mukeehayo okukuratira Kristo ogwo owaabeetsire. Haza mwine omugisha gw'omutaano okutunga obusaseredooti omu mwaka ogwa Jubili, omu mwaka ogurikwera. Ahabw'ekijaguzo eki, ahabw'omwaka ogu ogwine ekigyendererwa ninga theme eya Pilgrims of Hope, Abaramagi ab'amatsiko, mbwenu nimbashaba ngu omu buheereza bwanyu mugume mumanye ekyo ekintu kikuru munonga eky'amatsiko. Mwatandikira omu mwaka ogu ogurikwera ogw'amatsiko, ogurimu obuheereza, ogurimu ogukwongyera kureeba, kwecumitiriza aha rukundo ya Kristo, naitwe twena tukeehayo omuri bataahi baitu, tukakora ebikorwa by'embabazi, tukaramaga omu miringo yoona, mbwenu ekyo kya Pilgrims of Hope, that hope that comes from the one who called you, the one who is sending you, Jesus himself. Mbwenu nimbashaba ngu omu buheereza bwanyu kibabeere kikuru munonga. Ekya kabiri, niinyenda kubashaba ngu omu buheereza bwanyu mugume mwijukye ngu mube eky'okureeberaho. You must live the message that you give. Abantu boona ensi yoona ti bakristu bonka nibabareeba babareeba nk'ekintu mube eky'okureeberaho munonga. Nibareeba oku murikujwara, bareeba oku murikushara eishokye. Recently haine abu naareebire abasacerdote abantu baatandika kugira ngu kwonka shi ogu eishokye ryarishazire ata? Nakyo nibakireeba. Ebigambo ebi murikushohoza yaaba muri omu kereziya, yaaba muri aha mukoro, yaaba gw'ekereziya, yaaba gutari gw'ekereziya, otaahire obugyenyi, nangwa ori n'omu kishaayi kakyeka ogiire kureeba omupiira, ebigambo ebi orikushohoza abantu nibabihurikiza munonga. Ahabw'okuba muri abasiigwa, mwahwirwe aha bandi, nangwa naitwe tushemereire kutwaza tutyo, kwonka imwe you are set apart. Abantu nibabareeba, nibareeba oku orikugyenda, bareeba enkaito y'ojwaire, ngu kwonka we faaza, nangwa abandi benda kugitooreza. Mbwenu nimbashaba ngu ekyo mugume, nimanya ngu bakibagambiireho munonga omu kutendekwa kwanyu, kwonka nyowe ahabwa ebi ndeebire, ebi ndikumanya, niinyenda kuba kubahamiza ngu ekyo n'ekintu kikuru munonga munonga. N'obu waakuba nooyegyesa kurungi ota, okagamba abantu boona bakaimukyera, waaba emitwarize yaawe etakuhikaana n'ebi ebi orikugamba, abantu tibarikwija kubihurira. Noija kugamba mbwenu oshushe nka ni-entertainer, kandi omu kereziya titurikwijamu for entertainment. Nangwa noobaasa kugamba ekigambo obe escandal, okanga abantu. Tiira munonga omukristo omwe, omusacerdote omwe nangwa omu itwaro ori akagamba ekigambo, ningira haine abaabaire bamunyiizya, akagamba ekigambo omukristo yanteerera ati erizooba twagwerwa akagwe. Yangambira ekigambo eki father yagambira aha rutaari. Nangwa n'obu yaakuba yaabaire atari aha rutaari, kwonka kikamukanga. Tinkuhamya ngu kikakanga wenka. Naabeshengyereza ebigambo byanyu, emitwarize yanyu, mworekye ekyo eki mwatunga eriizooba, ahabw'okuba nk'oku twaba nitweshongora ngu omusaserdooti weena ayemerera obutoosha omu mwanya gwa Yezu, naabeshengyereza mutakateeza abantu entsibo, mugume mukiijukye obwire bwona. Ndikuhendera, niinyenda kubatengyera omugisha omu izina ry'abakristu boona. Mukama abahe omugisha kandi abarinde. May the Lord bless you and keep you. Naareeta obuconco bukye, ninza kushaba babuhitsye aha. N'obu ndaaba ntabukwasize buri omwe, ninza kubuha omudikoni, kandi tigwo omurimo gwanyu. Ninza kubuha omudikoni, naija kububahitsyaho mutakareeba bingi ebirimu, kwonka mubwakiire na rukundo mpango, rukundo mpango. Mbwenu munyikirize, Father nyikiriza nyete Honorable Rita nawe abaramusyeho. Honorable Rita atukwase, ajwekyere abandi baheereza ahabwa gavumenti. Mwebare munonga, mwebare. Mukama nabakunda, mwijure amaani ga Mutima Orikwera. Mutabarukye, mutabarukye abaana banyu, banyaanyoko imwe, banywani baitu okujwara obusaseredooti. Nyowe niinye Atukwasa Rita Bwahika, ndi omujwekyerwa ahabwa Mbarara City kandi naanye ndi omukristo. Naanye buzima ningaita eiraka okwebaza Archbishop okukora omwoga ogu omukuru okureeba ngu twayeyongyera omu namba itwe nk'abakristo okubona abasaseredooti abarikutuhitsyaho okushaba, abarikutuhitsyaho amasaakaramentu g'emiringo etari emwe n'emwe. Nintabaarusya abazaire ababaasize okuba n'abaana baabo bakabahayo bakabeegyesa ediini kandi buzima bakahika aha kujwara. Baafaaza bo mubateerere omu ngaro. Abandi baba abeebembezi ab'emiringo etari emwe, kwonka ekikuru munonga okutuheereza abasaseredooti bakahayo amagara gaabo bakeerekyereza bingi bingi munonga. Tinkataahaga mu kereziya yoona Okashanga omusaserdooti ajwaire ekindi kitari kanju. Imwe murakireebire? Itwe obundi nibituteganisa Archbishop, ozamu oreeba erizooba naarwara ki, noyenda kuhinduraho, obundi erangi ei waajwaire ijo nooreeba erizooba taakushemeza. Kwonka bo okwehayo ngu omu miringo yoona nibeerekyereza bingi okureeba ngu itwe titwaza omu muriro twahika Ruhanga n'ekintu kikuru munonga. Ninsiima Archbishop ebiro ebihweire nangwa na nyenkyakare itwe omuri Ankole tutwire tutaayayiise omwebembezi w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni ahabw'omwoga mukuru muhango ogw'okurwanisa obworo. N'ekereziya tekukunda bworo. N'okuba nibatwegyesa, nibatwegyesa okugyenda kukora. Nangwa na twaba turi abooro naitwe ekereziya. Mbwenu ahabwa gavumenti n'okusiima omurimo muhango ogu ekereziya ekukora okuhuguura abantu baayo okukora, abaingi nibakozesa emikono, obundi tukozesa obwongo okubaasa kureeba ngu twabaisaho amaka gaitu. Purezidenti atayayiire emyanya mingi, Ibanda, Rubirizi, yaaza Sheema kandi ninsiima omuriisa ahabw'okwija kuba naitwe aha Rwakana tukaba twine okutaayayirwa Orwakashatu Bushenyi okw'abeebembezi. Nangwa na nyikyakare nituza Bushenyi. Mbwenu omuriisa ku twakureebire itwe twashemererwa. Ahabw'okuba twamanya ngu naitwe eiraka ryaitu niryeyongyera okuhika omuri gavumenti n'obu gwaba guri omurimo muhango gwaitu okuritwarayo. Nyowe nyine bibiri eby'abasaserdooti abaatunga eri izooba, obusingye omu nsi. N'obu turaabe turi aha, hariho obu tukwebwa, hariho bingi ebikwijamu. Okaba ori aho otakimanya ngu obundi nka Karamoja abantu nibakibiita. Nangwa obundi hariho natakukimanya ngu Congo kwaza kuhwa nk'okwezi abantu buzima reeba nibababaaga nk'embuzi. Kandi twakihurira ngu abasaseredooti abu twabona eriizooba tibaitu twenka, bo nibagyenda omunsi zoona zoona. Naashoma omu katabo, abamwe naareeba bakashomera za Philippines. Philippines ni hare kuruga noogyenda omu nyonyi. Nabo nangwa bakiine obworo n'oburemwa nk'obu twine kunu. Kwonka hati okwo abu twashabire eri izooba abaatunga obusaseredooti omu myanya nk'egyo niyo barikuzamu. Obusingye omu nsi. Mbwenu ekiri challenge tikiri ekintu ekigumire n'omu maka ga buriijo haza n'ekintu kihango eky'okurwanirira ahabw'okuba nikiteeza entsibo abaana bato, nikiteeza entsibo omuntu weena waaba otaine obusingye nooba otaine oku ori. Kandi baagira ngu omuntu ni missionary noomanya ngu mbwenu naaruga omu buteeka obu azaariirwemu agyenda hare. Mbwenu tubakurase eshaara kandi Ruhanga ababangire naimwe mubaase okwongyera okureeta obusingye omu nsi. Eky'aha muheru omuriisa n'eky'eminyeeto. Omu nsi omu harimu eiriho rihango. Nangwa obundi abandi nibagira ngu ebiro ebi nikyosya omu ngamba ey'ebiro ebi. Kwonka ekirikusinga kwosya n'okwetenga ekigambo kya Ruhanga. Ahabw'okuba waaba otaine ekigambo kya Ruhanga tokugira mbabazi, toine ou orikuyamba, toine ou orikureeberera, buri omwe nooba noomurabaho nka missed call. Kwonka kandi naitwe Abakristo okubaasa kugira omwoga ogw'okureeberera abasaseredooti, niinyenda ngaruke nkigambe na naabona omugisha ngu abasaseredooti nitubakunda munonga munonga. Kwonka obwire obwingi nitubaasa obutabona omugisha okukibagambira ninga obundi ebikorwa byaitu byereka ekindi. Kwonka n'omwoga gwaitu okubareeberera kandi naimwe mutuyambe okukwatanisa naimwe okuhuguura eminyeeto. Eminyeeto nenda ekigambo kya Ruhanga, nenda okutebeekanisibwa, nenda okwegyesibwa eby'emikono, eby'obugaiga n'eby'entunguuka nka Purezidenti oku atwire naabyegyesa. Mbwenu n'ebyo, naanye nija niija kureeba Diikoni, niija kukukwasa cheque ya miriyoni emwe, Centenary etakakingire twaruga aha, ozibaihireyo obundi bakaabonamu entanda nainga doora ehi bakubaasa kuba nibaza. Mbwenu n'ebyo nimbatengyera omugisha kandi twena Ruhanga atuheereze obusingye ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Mwebare munonga. Muteerere omu ngaro aba abagambi abaagamba, kyaba kihikire. Mbwenu naanyenzire ngu mmare eby'okwe itwe Abakristo abandi, hati ngaruke aha niho ndaahenderere. I am now going to invite the superior for the missionaries of Africa so that he, together with the Archbishop, they do the sending out on a mission of the missionary of Africa. The newly ordained priest, Reverend Father Justus Nwamanya, is a member of the Society of the Missionaries of Africa. He will soon be going on a mission to another country. We are happy to have the provincial superior who is here, of Uganda sector, is now going to officially send him out to the mission. May I ask kindly but strongly Father Justus Nwamanya to come forward, and I also invite the provincial delegate so that they can do the sending out on mission of the missionary of Africa. Later at a certain stage, I will invite all the missionaries of Africa who are present also to join in. Your Grace, Archbishop Lambert Bainomugisha, on behalf of the Society of the Missionaries of Africa and on behalf of all the confreres who are working here in Uganda and in other countries, the Eastern African Province, I want to thank you for the Holy Sacrament of Holy Orders which you have conferred to our confrere, our brother, Justus Namanya. It is with your consent, your support, and that of all the entire faithful of the Archdiocese of Mbarara that I send him out to the mission. This sending out on mission is also a sign of the generosity of the Uganda Church as a family in respect to the Universal Church. Now to you, my brother Justus, since the beginning of the church, men and women accept to leave their families and their countries in order to answer to the call of Christ to go into the world to announce the good news of salvation. You have heard this call and you have answered yes. Since the 4th of May 2024, you have become part of our missionary society. Today, in front of your brothers and sisters of the Archdiocese of Mbarara, I, on behalf of the Superior General of our society, officially send you out to the mission in Burkina Faso in West Africa to be a witness to the gospel. Father Rubega Vincent, the provincial delegate, I accept the mission you have conferred to me on behalf of the Society of the Missionaries of Africa. I pray that through my life example, I may be able to help my brothers and sisters in Burkina Faso to know Jesus and to love God the Father for all humanity. Now I turn to you, my Lord Bishop. It is in your diocese that I was born, grew, and nurtured my vocation. In accepting to go far into the world, is also in the name of the local church that I desire to carry the good news of our Lord Jesus Christ to our brothers and sisters in Burkina Faso, in order that they too may taste the joy of being children of God who loves all people. I humbly ask for your journey mercies. I ask for your blessing, my Lord Bishop, and of all of you, my brothers and sisters here present. Dear Father Justus Namanya, I am rejoicing that you have become a member of the Society of the Missionaries of Africa. You are now a priest of Jesus Christ, and you are soon going to live in the midst of our brothers and sisters in Burkina Faso. We are happy and much honored that you are our missionary ambassador to the people of Burkina Faso. Today I entrust you to the Lord, that he may give you the grace to fulfill your mission. May God the Father, the Son, and the Holy Spirit bless you. May the Holy Spirit assist you everywhere you go, and may our prayers accompany you and sustain you every day. I pray that the Lord, I pray to the Lord that many youth may follow the example of Father Justus, and may the name of the Lord be blessed now and forever. Amen. I invite all you, my brothers and sisters, to pray for Father Justus and send him off and enter under Yeshara and encouragement as he goes to this mission. Katumutero mungaro. To entrust Father Justus Mwamanya into the care of the Blessed Virgin Mary, all his confreres, missionaries of Africa, and the missionary sisters of Our Lady of Africa here present, are invited to come forward to sing together the Sancta Maria, the hymn of the Society of the Missionaries of Africa, commonly known as White Fathers and White Sisters. May I invite them to come forward and sing. Santa Maria, socorre miseris, iuba pusila mine, repo femines, ora pro popolo. Our Lady Queen of Africa. Thank you very much. Hata baterera omu ngaro. Kunogira ngu nkaba missionary of Africa kandi mbaasa kuremwa okweshongora. Na n'omuri ekyo niinyenda kusiima munonga abakristo abaruga omu parish ya Biharwe. Nambasigiriire ekigyendereire ahabw'okuba nibo mwatwebembera omu kwaya kandi mukeshongora gye na n'abakristo ba Biharwe n'abasaserodoti banyu bari aha mbwenu mwemerere tubaterere omu ngaro. Thank you very much. Hati mwaba nimushutama, I want to invite the superior. Imwe mushutama abeshongozi ebyanyu twabiheza. The superior for the Blessed Sacrament to come forward and also do their part. Excuse me, I speak French. Excellence, Monseigneur l'évêque, je tiens sincèrement à vous dire merci pour nous avoir acceptés dans votre archidiocèse de Mbarara, accepter notre congrégation des religieux du Saint-Sacrement. Mais surtout encore, vous avez accepté, ordonner aujourd'hui notre confrère, notre frère, le révérend Père Laurent. Nous vous disons un grand merci au nom du Père général, au nom du Père provincial de la province Bakanja qui réunit la République démocratique du Congo et l'Ouganda. Nous vous assurons notre collaboration et suivre attentivement les directives pastorales de l'archidiocèse de Mbarara. Notre communauté, notre congrégation, dans sa diversité, aujourd'hui très contente d'accueillir un nouveau prêtre dans notre grande famille des religieux du Saint-Sacrement. À présent, j'invite le Père Simon, qui est le supérieur de l'Ouganda, de nous lire en anglais l'affectation du nouveau prêtre, le Père Laurent. Je ne vais pas m'abuser avec mon anglais. Je vais demander de lire pour que tout le monde sache où notre confrère va être affecté pour son apostolat. Mwatera omu ngaro tinkumanya oba mwabikyenga. Tataitwe omuriisa, ah, Father yakusiima munonga ahabw'eki ekyaba omu kanisa omu kereziya egi. Ah, yasiima eitwaro eri erya Mbarara, yasiima abakristu kandi na munonga abakristu ba Biharwe ahabw'okwakiira ekigombe eki eky'eisakramentu eririkwera kandi yatabarusya Father Amanya Lawrence okuhika aha busaseredooti. Yaakwakiira omu kigombe eki nk'omusaseredooti yaakushaba ngu obe omusaseredooti wa Ukaristia. Yanshaba ngu naanye nshome ebaruha egi erikukuheereza omu butume omu butumwa obwa Eklezia yaitu eya Uganda. Ka nkishome nk'oku kiri. Appointment. Beloved brother in Christ, Reverend Father Amanya Lawrence, by this letter of appointment, I, I, after consultation with the Provincial Council, officially assign you as Treasurer of the Blessed Sacrament Community, Masaka, and Director of Aspirants in Masaka. We trust that those matters entrusted to your care by the Provincial Council and other affairs that are subject to your office will be performed with Christian faith, zeal, and holy prudence, mindful of the call for team ministry, especially in collaboration with the Uganda Treasurer. Furthermore, all rights, duties, and privileges which by universal law, proper laws of the Institute, other local norms, and approved customs inherent to the position and office are hereby granted to you. Your mandate begins on the 5th of March 2025, Ash Wednesday, until the completion of the term of this appointing authority or upon revocation of the same. Given at the Provincial House, 42 Route de Matadi Delvaux, Commune de Ngaliema, this 25th day of February in the year of our Lord, 2025. The Very Reverend Olivier Kwel Mpem SSS Provincial Superior. Nitwe ng'abanyadiini ab'eisakamento erikwera aba Uganda nitwe nitukwakira taata Father Amanya uh, webare kwikiiza kwija kandi uh, nituteekateeka ngu twija kuheereza kuheereza gye uh, obukama bwa Ruhanga obw'eisakamento erikwera. Tataitwe omuriisa niinyenda kusiima omu muringo gw'omutango Abakristo ba Biharwe abu abu turikuheerezamu kandi abu turikukoramu gye omurimo gwa Ruhanga na munonga eri izooba abaatwebembera omu kushoma okw'eri izooba. Nimbasiima munonga Mwebare byona ebi murikukora abasaseredooti ababiharwe. Ninshaba abafaatha ab'eisakramentu erikwera baije aha mbaborekye. Nyowe nibanyeta Father Zikusooka Simon Peter, nintuura Masaka. Nikyo nagamba ebyo ebi mwahurira nka na n'ebindi bya bafaatha. Nitukorera omuri Masaka, Blessed Sacrament Parish Kimaanya. Nyowe ndi bwana mukuru okwe Kimaanya kandi ogu ni Father Fred Bugembe n'omuhwezi wa bwana mukuru. Ogwo ni Father Tony Akena nawe natuura naitwe omuri Masaka as treasurer of Blessed Sacrament. Oh yes. Father Herbert Nsambu n'omu ni formator waitu omuri Jinja kandi akakorerayo Biharwe. Father Emma Byaruhanga natuura Biharwe nka omuhwezi wa bwana mukuru. Father George Sali bwana mukuru wa Biharwe Blessed Sacrament. Father Ibe tinamureba. Father Ibe arugire Kinshasa ya yatambura n'omukuru ogu. Kandi Father Amanya we naza kukora nawe Blessed Sacrament Parish Community Masaka. Mwebare, mwebare munonga. Webare Father Zikusooka okugamba Orunyankore rurungi. Mumuteerere omu ngaro. Now may I invite the superior of the Franciscan Friars to also come and do his part. And then I will have only one speech and we conclude from the Bagore. Kristo batayi banje murire muta. Murire kurungi. Okay, I don't speak Runyankole, but I'm not new here because we are all children of Mbarara. I am a Kenyan, but many years we have been in the diocese here, and I'm very familiar with Mbarara. So whenever I'm here, it's like home. I would like to start by appreciating Your Grace, the Archbishop of Mbarara Archdiocese, Bishop Bainomugisha, for taking this opportunity to ordain our brothers, Silencio, Ambrose, Sebastian, and Henry. We are very, very happy. We have a long history with the Diocese of Mbarara because all of us, even including me here, we are passed through here as novices in Kakoba. And whenever we are here, we feel at home. And language, yes, you might be speaking Runyankole, but I get 100% only. Maybe I may not give you back, but I can translate what you are saying. Now, when the missionaries of Africa were presenting the brother that was ordained, it just dawned to me that the church is very rich. While they came and evangelized Africa, surely, right from the beginning, Uganda Matters, these are spiritual gifts that God has given us. And St. Francis was just the same. It was around 1209, the church was crumbling, and St. Francis in Europe started his mendicant group based on fraternal life, devotion to prayer, and living in love and even loving creation. And to that is our mode of life. And later, the congregation spread all through the world. So today, we are in many parts of the world as Franciscans until Holy Land. And also to announce to you here, we are in the process of starting the Commissariat for Holy Land in Nairobi. We have just applied, so probably those who later on would like to visit Holy Land, friars are there. They might be welcoming you when you go. We are in the process of starting that. We are very happy to be part of this celebration and always to be back home here. And wherever we are here, we feel just as if we are in our homes. Now today we won't take long because we have stayed here for a long time. As the missionaries of Africa send their people, we also have our own mode. It's a little bit different. We normally assign the brothers to different countries, humbly, and then the bishop blesses them. And then we go in humility to work in those communities that God has sent us, working with people as St. Francis did, bringing the peace and love. So today we have four. We are the ones who had majority, and we like to thank God for the four. It's not very usual, but God has blessed us to have four. Another time we hope maybe to bring more. Now, to begin with, we know our situation in Kakoba. We left Kakoba, we built our novitiate outside now, Mbarara, and some people thought we have left. We have not left. We have reloaded now. So one of the priests by name of Ambrose is going to remain in Kakoba. Then Friar Silencio is going to Kokozi in Tanzania. Then Brother Sebastian is going to join Mwereza in Melela, Tanzania. And Brother Henry is sent to Malawi, to Chilinda. Now, we are almost doing our chapter very soon, and these appointments are for 3 months. And those 3 months does not mean that where you have appointed, you cannot be taken back. Like Kakoba will have to stay because we have to send even another friar so that there are 3. So some will stay, but some new ones will have to come again. So these are the appointments, and we'll ask the brothers to come in front. Brother priests, the new ones come. Then the bishop will bless them. And as they are being blessed, we just want also to thank the entire Christian community here in Mbarara that collaborate with us, because this is not only the place where we are in Kakoba, we are also in Roshoka, and also now in Kampala, Chamula. We are in these places, and the many, many brothers among you and sisters really collaborate with us, and we are very humble to be also welcomed by you, and especially here in Mbarara Diocese, where we have been for a long time. May I take this opportunity to thank His Grace, His Grace Lambert, for receiving us today, and ask for his blessing on our brothers. Thank you. The Lord be with you, and may Almighty God bless you and accompany you in your new assignments, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Katubateerere omu ngaro, tubendeza kugyenda gye, kandi iwe Ambrose iwe tuza kutambura niiwe aha bigyere. May I now invite Father Henry to come forward and give your words, and that will be the final speech. And then after that, we shall have a few recognitions or giving a vote of thanks as we prepare to exit. Father Henry, ija otusihe ebigambo byanyu nk'abagore. Munyikirize nsiime Ruhanga ahabw'itwe twena abatunga obusaseredooti eriizooba. Niwe Father Ambrose, Father Sebastian, Father Serenzio, Father Justus, Father Lawrence, and myself, Father Henry. Nitusiima Ruhanga ahabwa rukundo ye owatutooriine okwe yoona akatukunda tukiri omunda ya baamaawitwe, akatweta ngu twije tumuheereze, tuheereze abantu be eriizooba. Nitureeba rukundo ye naayebare Mukama. Nyongyera kusiima to the Most Reverend His Grace Archbishop Lambert Bainomugisha. Thank you for ordaining us as priests of Jesus Christ. Eri niryo izooba eritari tweba turyaguma nitugiijuka, webare kutukunda okatuheereza isakaramente eri erya ordini. Nyongera kusiima all the vocation promoters, all the formators in all levels of our formation, all the lecturers in our universities, and above all our superiors and provincials, for having accepted us to join their congregations and assisting us to be who we are today. May God bless them abundantly. Our brother priests present here, abasacerdoti batahi bitu, abija eriizooba from different corners of the world, thank you for welcoming us to the presbyterate. Your kind words, spiritual support have led us up to this ordination. Don't leave us alone, keep on guiding us so as you remain strong in the service of God and of mankind. May God bless you abundantly. To the brothers or our fellow seminarians, to the old students, both of all levels, we are so grateful for the journey which we had together. Thank you for being our brothers to us over the years. We are grateful for all we have shared with you throughout our time in formation. And may God keep on blessing you. And we are waiting for you so soon that you too, you join us, we serve the Lord. May God bless you abundantly. To our respective parishes, the parishes zona ezitukuzarwamu, Nyorushoka Parish, Gizigera Parish, Kashekuro Parish, na Nyarushanje Parish. Nitubasiima mwebare munonga ahabwa rukundo yanyu, ahabw'okutwirukirira, mukatukunda, mukatushabira nk'abaana banyu, kandi mukija kuba nitwe mukatushagatira. Mukama abahereze emigisha ye. To those who have made this day possible, the organizing committee, our dear fathers here, the parish priest, and everybody who put on his or her effort to ensure that this day has become a colorful day. May God bless you, each and every one of you. To our dear visitors and friends from different parts of the world, especially those from outside this country, Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania, those from Zambia, we are so happy that we have come to witness this gift which the Lord has granted unto us. And to all who have come from different parts of this country. Nimwe n'abijaha kuruga omu ihanga eri mukiija kutushabira kandi mukashemerwa nitwe ahabw'ekiconco eki Ruhanga yatuheereza. Mukama Ruhanga abaheereze emigisha ye. Ndikuhendera, nitusiima omu maka gaitu agu turikuzaarwamu. Abazaire baitu bakatukunda, baaturera kurungi, baatuzaara omu diini ya Katoliki, baatubatiza, twabatizibwa. Mbwenu egi sakaramenti ry'okubanza niryo ryazaara isakaramenti rikuru eri. Nitubasiima mwebare kukunda, mukatushabira, mukatubangira omuri byona. Nitubashaba turi abaana banyu, omugisha gw'omuzaire nigumugumaho. Mugume mutushabire, mutuhamye, mutwendeze kurungi, nitubakunda tukazaga omu maka marungi agakumanya Ruhanga. Mbwenu n'ahabw'ekyo nitubasiima, Mukama Ruhanga abaheereze emigisha ye. I would like to end this note of gratitude with a request from the six of us that please pray for us. Please pray for your priests and please pray for more priests. Pray that all of us conform ourselves to Jesus Christ, the Good Shepherd, that our hearts and minds are one with Christ, and so bring his love to the ends of the earth. Mugume mutushabire, tugume tuhamiire omu rukundo ya Ruhanga, omuri Kristo, ngu twena tube abantu be. Kuba hariho otasiima ahabw'amashemererwa mingi, buri omwe owaija aha, abeebembezi ba gavumenti n'abantu boona abeetsirwe kurangwa eri izooba, riri izooba ry'omuhendo, mwena nitubasiima. Na kwaya yaitu eyatweshongorera munonga, Mukama Ruhanga abeebembere, abaheereze obusingye, n'abakwenda kugarukayo abakuruga hare, Mukama Ruhanga abaheereze orugyendo rurungi. Mugume mutushabire tube abasaseredooti barungi, abaijwire rukundo, abaijwire okushemererwa, tuheereze abantu ba Ruhanga twine omuhimbo na rukundo ye. N'ebyo Mukama abampere emigisha ye. Father Henry washaba ngu tugume tubashabire kwonka naimwe mutushabire mbwenu n'okushabirana. May I request the superior again of the Franciscans, he forgot to introduce all the members, the Franciscan friars. Can he come forward maybe so that he does it? Babarira rwose. Now, I forgot to introduce our friars that came. And may I first also share with you that our province has been a very big province of 9 countries. But since last June, we gave birth to Rwanda, Burundi custody. So they have their own custos called Father Twahirwa, Tiones Twahirwa. May you please come. He's the new custos of Rwanda and Burundi, being our child, breaking from us, province of St. Francis in Africa, Madagascar and Mauritius. May you come please, the new custos of Rwanda and Burundi, and greet the brothers and sisters. Your Excellency, Archbishop Lambert, dear brothers and sisters, all protocol observed, I would like to thank the Lord for this day where our brothers, 6 of them, have been ordained to priesthood. I also thank the Lord for this good celebration we've had together. May the Lord keep us in unity and love, and serve the Lord, each according to his or her vocation. Now, as the provincial, Brother Frederick has mentioned, since 1st July 2024, our big province was divided into two parts, and Rwanda Burundi, which was a part of the province, is now the custody that is autonomous. Today you have seen four being ordained. There are other four, two from Rwanda and two from Burundi, who are yet to be ordained in April, just a week after the Easter celebration. On 26th April in Rwanda, the Diocese of Kabgayi, there will be ordination of two brothers from Rwanda. The following day, 27th April, other two will be ordained in Burundi, in the Diocese of Gitega. You are most welcome. Please come, as we have tried to come also, as many as we could. I will now go back to the Minister Provincial. As he has introduced me, I am the first custos of the new custody, and we are still working together at all levels, especially in formation. So I come back to him to introduce the friars who have attended this celebration. Thank you. I've been reminded that time is very, very short, so we cannot introduce everybody. So we'll say brothers from custody of Our Lady of Kibeho, probably you can stand up. Or we stand up, all of us, so all friars, even from the province, so that time is kept. Time is an issue. May we all stand up, all the friars who have attended. We are all here. We are all here. And we thank you. And if there was time, they would have, were going to introduce themselves. Some are from Rwanda, Burundi, some from Kenya, some from Uganda here, and many other parts. So we thank you so much, and may God bless you. Thank you very much. Twahendera nka Your Grace nkiriza nsiime, ngenda kusiima iwe omu muringo gw'omutaano ahabw'okutwebembera omu kitambo kya misa egi na n'okuba niitwe obwire bwona na n'obuhabuzi bwawe. Ngenda kusiima Vicar General Father Severinus ahabw'okutushugaanisa omu nkiiko ezibire nizitebeekanisa, kandi ngenda kusiima n'abo boona ababire nibakurira ebitongore byona. Na munonga ngenda kusiima Treasurer na tiimu yawe ahabw'embangizo ei mutuheeriize kureeba ngu emikoro egi yagyenda kurungi. Ngenda kusiima Chancellor, omuhandiiki mukuru w'eitwaro eri, Father Barikudembe Mukasa na tiimu yawe wa Archbishop okwe omu office ahabw'okuguma tukwatanisa kurungi kureeba ngu ebintu byashoronga nk'oku byaba. Na ngenda kusiima office ya Pastoral Coordinator n'ab'okukora nabo ahabw'okuuma nimumpwera kureeba ngu twatebeekanisa kurungi. Ngenda kusiima aba Media Fraternity ahabw'okuba twaba twineho aba Radio Maria Uganda Mbarara, Radio Maria Uganda Kabare, twineho boona FM eri omuri Kanungu, twine aba Tayari TV mwebare, hata babire nibamanyira ngu ni Sky TV izina barihindwire ni Tayari, kandi bari aha bari tayari. Enda kusiima abaruga omu other houses, abari aha radio ezindi, aba New Vision, aba TV West na n'abandi, buzima nitubasiimira kimwe. Nyenda ngu nsiime omu muringo gw'omutaano abayeshongora omu kitambo kya misa egi. Egi ni kwaya ey'okuruga omu parish ya Biharwe, parish eri ntoto ekakuzire munonga, kwonka eki mwakora mwakyekorera mwebare. Tuza kumanya nitubareeba ahabw'okubatwara ngu nimubaasa kweshongora kurungi. Nyenda kusiima abantu abatakukira kusiimwa munonga, ushers. Rero ba MC na ushers bo nibaba bemereire nk'obundi tinyenda kubagambaho, kwonka ushers nimwe murabanza asiyani ahabw'okuba mwakora omurimo gw'amaani. Nyenda kusiima aba security aba bareeba ngu ebyiruka byaitu byaguma biri gye. na n'okureeba ngu haguma hariho obuteeka. Ou ntaasiima Mukama Ruhanga amunsiimire kandi twongyere tushabirane ahabw'oburungi bwaitu n'okureeba ngu ekigombe ky'abaikiriza kyayeyongyera okujanjaara ahantu hoona. Twineho ebishushani, memorable photographs, which we shall take in front of the cathedral. Mbwenu ninshaba Chief Protocol ogyende otutebeekanise oku turaateeze ebishushani ebyo kandi nibwo turaabe nituhendera emikoro y'eriizooba nituhendera emikoro y'eriizooba. Naanayebwa kusiima tiimu endiijo ey'amaani eya Cathedral. Cathedral Administrator Father Denis Sebugwaho, Richard Denis Sebugwaho na tiimu yaawe emwe n'ahabw'okugira ngu nimanyiira kuba naanye ndi naimwe nitukora hamwe naanayebwa kwonka maraika yaanyijutsya. Nitubasiima munonga omu burungi na n'omu bubi imwe mutuura muri aha na tiimu yaawe yoona ei mukukora hamwe na n'okuboneza eiramizo eri. Ruhanga abongyere emigisha. Shana obundi Your Grace waaba oine ekigambo. Kyaba kitariho, ninza kushaba ngu aba kwaya twena twemerere ahabw'okuba misa yaahweire. Aba kwaya mwaza kutaho ekyeshongoro ky'okuhendera. Abo abari omu ahagati aho omu aisle aho niinyenda ngu murugyemu tubaase kushoronga nitugaruka aho aheeru. Haza mwikirize ngu imwe mutakashohweire, tiimu egyo eya kunuya ebanze eshohore, reero naimwe nimubaasa kutunga omugisha ogw'okukozesa emihanda endiijo. Abashomesa b'ekereziya mwebare munonga. Na naabasiimire buri, na hati ninkyongyeramu. Kwaya, reero tugyende nitumariira emikoro y'eri izooba. I sign out. Tayari TV nitwenda kusiima Mukama ahabw'ekitambo kya misa eki twaba turimu kuruga omu kasheeshe ekyaba kyebembeirwe His Grace Lambert Bainomugisha kandi eki twatunga kuruga omu kasheeshe okuhika eshaaha egi. Obu twaba nitutandika twaba twine abadiikoni mukaaga abaaba nibaza kutungisibwa kuba abafaatha. Mbwenu nitwenda kusiima Mukama ahu twaza kuhenderera saviisi egi hati titwakiine ba deacons twine ba Reveranda Father. Nitwenda kusiima abantu ba Mukama mwena abaija omu mukoro ogu. Nitwenda kusiima His Grace Lambert Bainomugisha ahabw'omurimo murungi ogu arikukora omu itware erya Mbarara. Nitwenda kusiima abantu mwena abaaba nibatureeba okuruga aha mikutu etari emwe n'emwe. Nitwenda kusiima aba Tayari. Tayari West ahabw'okukora omurimo ogu kureeba ngu ekitambo kya misa eki kyahika aha bantu mwena. Ekyakabiri, haaba hariho obutumwa bwingi obukwatiraine n'okuhuguura abantu omu mitwarize yaabo. Twaba twine aha memba wa paramenti omukyara aha bwa Mbarara City owaaba nayehanangiriza abantu okukoresa amaani maingi munonga tukakora aha by'ediini kandi tukagumizamu tukakora n'aha by'okubinga obukyene nainga shi obworo omu bantu. Nitwenda kusiima abeebembezi abariyo nibakora omurimo ogu bakwataniise na His Grace Archbishop waitu Lambert Bainomugisha ahabwa omurimo ogw'amaani ogu. Twaba twineho abazaire b'aba Father abatungisibwa obufaatha, nitwenda kusiima Mukama ahabwa abazaire baabo ababashendekyereza okuhika aha muheru gwa saviisi egi. Nitwenda kusiima His Grace ou turikubaasa kutunga omugisha tukagamba nawe, nimumureeba aha, tushemereirwe munonga twasiima munonga Mukama His Grace ahabw'okwebembera, twasiima munonga Mukama munonga munonga. Nimumureeba His Grace yaija kugaruka kusiibura abantu be. Habaho okushemererwa kw'amaani munonga omuri Mbarara Archdiocese. Nitwenda kusiima mwena abaatureeba, twaba twine aba bari Afghanistan, twine aba bari omu rurembo rwa Mbarara City omu. Nitwenda kusiima kwaya eya Biharwe eyayebembera okweshongora omu misa yoona ei twaba twine omu kasheeshe omu okuhika omuri egi eshaaha. Kandi ei baasiima munonga munonga kwaya egyo erikuruga omuri Biharwe. Nitubaasa n'okutunga omugisha tutungye n'omwe orikugyebembera ayongyere kusiima abantu mwena abaaba nibabareeba ahabw'okuba Archbishop yaasiima omurimo ogu mwakora omu kutwebemberera saviisi ey'eizooba eri. N'ahabw'ekyo nituza kutungayo omuntu omwe omu kwaya ya Biharwe egi, kwaya y'amaani eyaatworeka vibe y'amaani eine okukora gye ebintu byayo, aije aha abaramutseho kandi tusiime Mukama ahabw'omurimo ogwakorwa. Nitwenda kusiima Head of Laity owaaba natwebembera owayebembera abakristo boona omu kumanyisa abantu ngu tushemereire kuba eky'okureeberaho. Abafaaza abaatoranwa eri izooba baaba nibashabwa okuba eky'okureeberaho ky'Abakristo. Nitubaasa kutiiha abafaaza naitwe tukyeteho nk'abeebembezi b'abantu, nk'abeebembezi b'amaka, nk'abeebembezi ba gavumenti mbe eky'okureeberaho ahabw'abantu boona. Ow'eishe-emwe ogu niwe arikwebembera kwaya eya Biharwe Catholic. Blessed Sacrament. Blessed Sacrament. Nitwenda kubasiima munonga. Mbwenu abareebi ba Tayari boona bari tayari nibakureeba, niinyenda ngu obaramutseho kandi tukusiime ahabw'omurimo okwebembera kwaya, mwayeshongora gye, ebintu byona byaba gye munonga, Mukama akuheereze omugisha. Mbwenu gamba n'abareebi ba Tayari West. Nyowe niinyetwa Byaruhanga Julius kandi ninduga Biharwe Blessed Sacrament Parish Biharwe. Abareebi ba Sky mwena nabaramutsya kandi naimwe mwebare kutushabira ahabw'okuba tutandikire omurimo mpora mpora kwiha enyima ahu tutwire omu purakitisi kandi tugyerizeho twagukora mbwenu eri izooba twakihendera kandi ninteekateeka ngu naitwe twayeshongora misa yagyenda gye ahabw'okuba n'abu ekirikukwataho baatusiima mbwenu nashemererwa munonga niiwe kutwakiira aha Tayari TV. Amiina. Tayari TV, Tayari West turi aha omu rurembo rwa Mbarara nituheereza ensi yoona nituramukiza ababiharwe nitwija kuba nitubahikira kimwe nitugumizamu omurimo gwa Mukama. Mbwenu puroguraamu egi neebaasa kukoma aha ahabw'okweyongyerayo okw'emirimo endiijo kwonka nikirungi munonga munonga ahabw'okuba ogu omurimo gurimu feeling. Ku naakutunga nk'omugisha obundi tutakahendereire kimwe, nitugwa nka ahari omwe omu baatooranwa ou nkureeba hariya omu maisho gangye, omwe omu baatooranwa okwija akagambaho ekigambo kimwe akatuheereza feeling y'oku akwehurira bwanyima y'okutooranwa yaatumwa n'omu ihanga erya Burkina Faso. Nitwenda kusiima Mukama ahabw'okutooranwa kandi tumushabe aije omu dakiika emwe aturamutsyeho agambire abantu atuheereze feeling eryatumwa omu ihanga erya Burkina Faso kwonka mbwenu hati twatunga omugisha nitwenda ngu ooh ooh okay so um, Mukama asiimwe hariho abatumwa Burkina Faso haine abatumwa omu ihanga rya Tanzania abandi batumwa omu Uganda Nitwenda kusiima omurimo ogwo. Ahabwa Tayari West TV, twasiima obuheereza bwona obwabaho kandi nitwenda kushaba ngu Mukama ayongyere kubaturindira ahabwa Ruhanga n'eihanga ryaitu.